Unsa na di ka mo mata? Pagkabo! Oy, naunsa ka? Sakit akong tiyan. Kay? Nagkalibang ako. Daghana maglimpyuhon nani. Hay, daghana magkalat ani oy. Napoy usa. Perting pagkatapulana, wa jud limpyo-limpyo. Sige rag katulog. Sige rag payahay, perting pagkatapulana. Dako ra ni ang lagay. Untas mangitawhana, perting pagkatapulana. Ding! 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 Mata na diha kay udto na tabangay ko diri limpyo. Daghan pa man daing limpyo honon. Di ni magsirbi. Unsa na di ka mo mata? Pagkabo! Oy, naunsa ka? Sakit akong tiyan. Kay? Nagkalibang ako. Unya? Umuhigda sa ako. Unya na akong mutabag limpyo kay lain kaya akong kuto-kuto. Unya, nagdaon na ka? Wala pa. Wala ka na ikaon. Uy, dili na mahimo pagkaon kay musamot ang gibati ana. Unsa may pagkaon diha? Kanon, unya bulad. Kanon niya bulad. Murag musamot mo na kung gibati anang kalibangan. Wala gyud bisag pagisud anda bisag manok na lang ba diha ron? Unya, ganahan ka mo kaon og manok. Ganahan. Ganahan ko ka og manok. Lami kay sudlan og kuan init sa bawa kong tiyan ba. Sige, katulog lang sa diha ha, kay lutuan ta ka. Sige. Oh, habol nimo kay panuhuton unya ka. Katulog diha ha, kay lutuan di ka guwaw nga sabaw.